Professor Snuip Snot fan de bisteboat. Hé, dan mei dy snoade snút, wat fynst der no wer út? Professor Snoad sit op syn âlde bakfyts. Hy trapet en trapet. Op 'e bakfyts leit fan alles. In grutte izeren tonne, in autostjoer, in doaze mei spikers, in planke, in stikkene waskmasine. Alles, alles kin de professor wol brûke foar syn útfinings. Ynienen hâldt er op fan traapjen. Wat sjocht er dêr yn de tún fan de biblioteek? In boek! Ik sjoch in hiel grut boek. Wat moat dat hjir yn de tún? De professor rint de tún yn nei it reuzeboek. It boek is folle heger as de professor. De professor fielt oan it boek. Nuver, hiel nuver. Dit boek kin net iepen. Dit boek hat gjin bledsiden. Dit is dus gjin echt boek. Mar wêrom stiet it hjir dan? Oh. De professor set de bril op it puntsje fan de kninesnút. No sjocht er it pas goed. Der stiet wat op it reuzeboek. De professor lêst. Kom op it boekefeest, jûn om acht oere yn 'e biblioteek. Meitsje fan jimsels in boek. Boekefeest? Oh, ik bin gek op feestjes. Dêr moat ik hinne. De professor trapet sa hurd as er kin nei de bisteboat. Hy draaft nei Romke de Man. Romke syn keammerke stiet fol mei boeken. Boeken oer bisten, heksen, fleanmasines, planten. Romke is hast sels in boek. Hy lêst krekt in boek oer in dinosaurus. Romke, Romke, lis dat boek del. Ik moat mei dy prate oer it boekefeest. Dêr moatte wy hinne, Romke. Do kinst wol as in, in dinosaurusboek. En ik, ja, ja, ik, wat sil ik? Wat, boekefeest, boekefeest? Ja. Hokker boekefeest? En wêrom moat ik in dinosaurusboek wêze? Dat wol ik hielendal net. No, jûn is it boekefeest om acht oere yn de biblioteek. Dat stiet op in reuzeboek yn de tún fan de biblioteek. Ik haw it sels lêzen, Romke. En dan moatst dy ferklaaie as boek, dat stiet derop. Ja, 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 ik leau jo wol, professor, mar ik wol hielendal net nei in feest. Ik wol lekker lêze yn myn boek. It is krekt sa spannend. Romke stekt de snút wer yn it boek. Ho, ho, ho. Mar de professor lûkt him út de stoel. Romke moat mei nei it útfinerskeammerke fan de professor. Romke moat mei nei it boekefeest. Want Romke wit alles fan boeken. No, doe dan mar. Ik gean wol mei. Ho, moai. Mar ik wit neat fan ferklaaien, professor. Ik lês allinne mar boeken. Ja. En ik ha sels noch nea in boek west. Ik wit net hoe't dat moat. Dat wit ik wol, Romke. Ja, ik bin ommers de knapste útfiner fan hiel Fryslân. Wat sis ik? Fan de hiele wrâld, fan it heelal. Ik fyn wol eefkes wat foar ús út. Hokker boek wolsto wêze, Romke? In miggeboek of in boek oer krokodillen? Of oer piraten? Of in boek oer slangen soms? Jakkes, nee, gjin slangen. Nee, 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 ik ferklaai my as, ris even sjen, as, as, ja, as blommeboek. Oh. Ja, ja. Dat fyn ik in fleurich boek foar it boekefeest. Ja, in blommeboek. Ja. No ja, dat kin ik wol útfine foar dy. No, dan wol ik in, in beammeboek wêze. Dat is hiel apart. Ja, wy gean ferklaaid as in blommeboek en as in beammeboek. Ja, dat liket my goed. Ja, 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 ja. Oan it wurk, Romke. Ja. Do moatst my helpe. Ja. De professor hellet in pear grutte doazen út de útfinerskast. Hy set se op 'e kop en snijt yn elk doaze in gat. Ien foar de holle fan Romke en ien foar de holle fan de professor. Foar it blommeboek moat er fansels moaie kleurkes ha. En foar it beammeboek in protte brún en grien. Romke fynt in pear rôltsjes kleurd papier. Ik knip de blommen en de beammen wol. Ho, ho, it wurdt moai, professor. Ja, ja. Ik krij suver sin oan it feest. Myn poatsjes doarsje al, sjoch mar. Ja. Romke hipt in pear kear om 'e tafel hinne. Mar dan moat er wer oan it wurk. De boeken binne noch lang net klear. Romke knipt en plakt de blommen en de beammen. De professor fervet letters op 'e boeken. Op it boek fan Romke stiet. Eh, blommeboek. En op it boek fan de professor. De beam. Hy set ek de nammen op de boeken. Romke de Mol en professor Snoad. Krekt in echt boek. Is eefkes passe, professor. Ja, sjoch, dat kin no noch, hè. Oeh, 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 dit, dat falt net ta. Nee, mar eh, do moatst de holle troch it gat stekke, Romke. Oh, ja, ja. Ja, ik, ik help dy wol. Ja, ja. De professor lûkt oan 'e holle fan de mol. Ja. It wol net sa bêst. Soe Romke wol yn dat boek passe? Moarn mar wer sjen.